No na, Hmoob toj siab noj lawm na. Tuag tim no mas noj keej kawg na. Tab tom qe na. Muaj plaub. Ub, noj lawm mas tso. Kuv lawv tias hlub hlub ho. Ib phiab zaub no na. Qhov no ob phiab zaub na. Kuv lawv tias hlub hlub noj qeej li niaj. Muab los ntxeev vim ceeb no. Tsis qab los vim ceeb. Ub, lam zoo nkauj xwb os, noj taug li os. Taug li taug xwb. Poj niam Hmoob toj siab noj lawm na. Qaib na. Qaib na. Nti nti os. Nti nti li na. Koj no txawj lab vim no. Nyob qab xab mas no nyob qab. Hmoob toj siab mas khwv kawg li. Noj mov sawv ntsug xwb na. Poj niam Hmoob mas au me nyuam noj mov xwb na. Tso zaub tag mas. Dab loj loj li na. Tsis muaj dab tsi, noj laum txoov. Tus no tus nyuam qhuav los pawg no loj tshaj plaws na. Tsis nej yawg twb tsis kav noj cuag poj niam os. Poj niam noj qe lwj xwb na. Noj laum, nyob toj siab ces tsis muaj noj laum noj ces noj lauj kaub li no xwb na. Noj li no puas qab mas phooj ywg? Qab kawg thiab yog. Saib Hmoob toj siab noj lawm li no xwb mas qab li qab ho rog li rog thiab na. Ua li los. No na. Twb tsis noj mov, yog noj lawm xwb na. Tsis muaj mov li na. Yog noj lawm li xwb na. Tos lawm noj na. Ub, qaib xwb xav. Noj nyob lawm. Tab tom no lawm na. No zaub txhib no na. No na tej tug. Hnub no lawm na. Muaj taub hau kiag thiab. Qab kawg, taub hau os na. Ntxim qab tsis ntxim qab li os. Qab kawg li. Mas mas os. Qab tiag tiag. Hnub no lawm na, lub sij hawm no kuv xav los pem no. Ua cas meb nyiam tsis noj? Meb nyiam tsis noj? Me no mob tsawg lawm? Koj no mob tsawg lawm? Os, os no kiag kiag mas os. Mus npawg Tiab sav. Npawg Tiab. Yog koj xav. Saib na me nyuam, me nyuam Hmoob. Noj mov aub mas ntau li ntau. Hnub no nqaij twm na. Saib os, ui, os, os no mos na. Yog tub Hmoob noj noj mov tsho hle tas li no na.